Dima Lemmal Iḥed Uwal. Ussan-a akken tɛelmem belli le tribunal n Craga, maḥkama n Craga, ceyyɛen-iyi-d convocation bac ad ruḥeɣ cerɛeɣ dinna. Lukan ad wen-d-iniɣ d acu-t ssebba n la convocation ay aytmaten, taḍsam, en même temps yezmer lḥal ad tettrum, bac ad tɛelmem anda i nelḥeq ass-ayi. Bac kan, avant ma wen-d-iniɣ d acu-t ssebba, ad wen-d-iniɣ d acu i d-iwwin annect-a. Akken tecfim, ussan-nni iɛeddan, les mois-nni iɛeddan, l'affaire-nni n trisiti n Wad Amiẓur. Widak-nni yefkan social deg Wad Amiẓur, umbeɛd ǧǧan-ten bla trisiti plusieurs mois msakit, yiwen ur d-iḥuf fell-asen, yiwen ur d-iseqsa fell-asen. Malgré que Amiẓur tesɛa bezzaf n les élus, parmi eux Benzennati, parmi eux Ɛazibi Mebṛuk. Nekki d acu xedmeɣ, d lwajeb-iw, ruḥeɣ ar dinna, ssawṭeɣ iɣeblan-nsen, walḥemdulillah, f 4 n ṣṣbeḥ, Sonelgaz texdem-asen trisiti. La suite d acu yeḍran? La suite d acu yeḍran?